سلام الله يا سقيا الفؤاد، ويا خير الرواء لقلب صاد. تعاظمت المشاعر في حتى مزجت دموع عيني مع مدادي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахан пхелагӀа урок я вай. Тахан вай Ӏомаергйола правило танвин яхаш я. Укхо йоах: танвин — добавленный звук «н» в конце слова, обозначается двойной огласовкой. Вай Ӏомаяь огласовкаш яр: фатхьа, касра, дамма яхаш. А, и, у. Лакхе Ӏа оттадеш, масала, ба яха алапа лакхе Ӏа оттадеш ба хулар вай, кӀала и оттадеш би хулар вай, у Ӏа оттадеш бу хулар вай. Укхаза шоллагӀча черточка вай Ӏокхайта, цунца цхьана на яха звук Ӏокхайта вай. Значит, бан лакхе вай шиъ Ӏа оттадеш тӀехьа ан яхар, бан хул. КӀала оттадеш тӀехьа бин хул. Ун Ӏа оттадеш бун хул. То есть ер бан яхар, то есть вай Ӏояздеш санна да из, яхе сукунированный нун латташ санна хул из. Бан, бин, бун. И укх бан яхачунна массахана алиф хул сопровождать деш, из дийшаш дац вай, цунца цхьана связанный кхы правило йоагӀаргья вай тӀехьа. ИншааллахӀ, из дийшаргья вай тӀехьа. ДӀахо первый. Ахьадун аьнна дийшад вай укхаза. ЦаӀ мара ваьлча хана ахьаду хулар вай из. Шиъ Ӏокхийттача тӀехьа на яха звук Ӏокхийтай вай, ахьадун хул. ТӀаккха цунна тӀехьа доагӀар ахьадан, хьараджан, джурузан, тӀабакъан, масадин, кабадин. ТӀехьа доагӀар иштта да: фалакин, лахьабин, самадун, хьурумун, Ӏамалун, къасамун, байтун, матӀарун, зайдун, байтин, къаламин, къамарин, шамсун, наджмин, шахсан, тӀифлун, саййидин. Ер вай хьалха Ӏомаяь правило я. Удвоение хул укхаза, я саййидин хул. ТӀаккха джаййидун, дӀахо набийюн. Ер баи яи вӀашагӀкхеташ да. Къуръан тӀа иштта каст-каста доагӀаш моменташ. Набийюн, маликин, фарихьун, Ӏинабун, мавзан, джазарин, басалун, навмин, савмун, риджлун. Укхаза пхелагӀа урок чакхъяьлар вай. АллахӀа аьттув боаккхалба. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.